Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Karaokeo dum la projektsemajno. Am rakonto el 6 ĉapitroj laŭtlegata en 4 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 3. parton. La hodiaŭa teksto enhavas 4 piednotojn, kiujn mi ŝatas klarigi antaŭe. Unue, aŭto de la franca marko Citroën DSO estas limuzino kun aerpendado, produktita de 1955 ĝis 1975. La tipnomo DSO en parolata franca sonas kiel déesse, kiu en la franca signifas diino. Due, la princino sur la pizo estas titolo kaj ĉeffiguro de fabelo de H.C. Andersen, 19. jarcento Danio. Ŝi estas tre sentema princino, kiu eĉ tra pluraj matracoj povas senti eĉ unu pizon, kaj tial ne povas dormi. Vidu ligilon en la priskribo de la filmeto. 3. La Ranreĝo estas titolo kaj ĉeffiguro de fabelo de la fratoj Grimm, 19. jarcento Germanio. Sorĉita princo en la formo de rano, kiu povas esti liberigita nur per la kiso de princino. En la Disney-filmo La princino kaj la rano, Usono 2009, la princino ankaŭ estas komence transformita en ranon. 4. Fender estas usona fabrikisto de gitaroj, ekde 1946, nun internacie operacia korporacio por instrumentoj kaj muzikamplifiloj. Bone, jen la teksto. Saluton, Johano, Tomaso vokas tuj. Du vi sukcesas babilante kunporti la princinon? Princino, diris Maria indigne, ĉu vi ne trovis pli bonan moknomon? Ni preferos nomi vin diino, Tomaso respondis netuŝite, sed la titolo jam estas donita al nia franca instruistino, ĉar ŝi veturas aŭton de la franca marko Citroën DSO. Kiel originale, mokas Maria, do mi supozas, ke mi estas la princino sur la pizo por vi. Ne, la princino kun la ranreĝo, Vulpo plu ŝercis, kaj kiam vi kisas Johanon, vi ankaŭ fariĝas rano. Uloj, ne fortimigu mian kantistinon, Johano diris. Mi bezonas mian tutan persvadon por venigi ŝin ĉi tien. Kaj tute vane, diris Udo. La domzorgisto ĵus estis ĉi tie kaj diris, ke ni ne rajtos resti, ĉar estas aranĝo ĉi tie ĉi-vespere, kaj la auditorio ankoraŭ bezonas purigon. Stolta afero, kaj la drinkejo de Luigi ankoraŭ estas fermita. Ĉi tio venas de Tomaso, kiu havas sufiĉe da poŝmono por regule viziti drinkejon.
Nenio problemo, diris Johano, tial ni pli frue disdonas la donatsoin, ec se ciu ancorau ne estes preta. Nur sekvu min discrete. Mia cara? Ci lasta estes adresita al Maria. Ciu ni iros mal proximen? Ciu mi eble conportu mian biciclon? Alla lasta demando mi respondos sen dube. Alla unua demando, ne, tui cercau la angulon. Kai ne mal tranquilligiu, mi conducos vin heimen poste. Nu, ciu vi volas teni gin gis mallumigios? Ne vere, sed kiu scias, kiu ocasos en la postag meso, post la malfermo de viai donatsoi. Seriose, ciu ni vere ricevos donatsoin? Lasu vin surprisigi. 10 minutoin poste ili stares mirigite en malnova aviadila schermeio, kiu tamen estes nove renovigita kai equipita per sonsorbai muroi. Mi raitas presenti nian profludeion. Johano faras teatran mangeston. Ho, kiel vi acquiris tion? Tomaso ekriis entusiasme. Yes, kai kiu renovigis cion tiel bone, aldonis Vulpo. La nova posedantoi de music eldoneio, Johano respondas unue alla lasta demando. Iom post iom, ciui construaĵoj estos restauritaj. Unue la proprietuloj volas malkonstrui ĉi tiun bunkron, sed mi povas persvadi ilin renovigi ĝin kaj disponigi ĝin al ni. Kial mi havas la senton, ke vi kaŝas ion al ni, Johano, Maria rimarkis. Sed antaŭ ol Johano havas la embarazon respondi ĉi tion demandon, la knaboj postulis siajn donacojn. Vi staras ĝuste antaŭ ili, kaj ĉio, kion vi devas fari, estas elpaki. Sed la sola afero estas kelkaj grandaj transportaj skatoloj, en kiuj senejaj ekipaĵoj estas pakitaj kaj movitaj. Ĉu estas tie instrumentoj por ili? Ili hezitas kaj kuraĝas enrigardi, nur kiam Johano eksplicite petis fari tion. Mi freneziĝas, gitaro de la marko Fender, kaj kontrabaso el la sama forĝejo, kaj tio ŝajnas al mi plena tamburaro. De kie vi akiris tiun aĵon, Johano? Ĝi estas preskaŭ nova. Asekura damaĉo, Johano asertas kredinde. La kamionon kun la aĵoj trafis akcidento, kaj antaŭ ol la ŝarĝo eĉ povas esti taksita de fakulo, la bando jam proviziĝis per novaj ekipaĵoj. La rubkomercisto nur interesiĝis pri la veturilo, kaj preskaŭ donacis al mi la skatolojn. Ŝajne gajna situacio, komentis Udo, kaj tiu estas la fino de la afero. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon por via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!